Heddi, gan bod y tywydd yn dechrau newydd, fi'n gwybod fi'n cadw mlaen am y tywydd yn wythnosol, wy wedi penderfynu ddechrau dod â rai o lliwiau'r hydref trwyddo ar gyfer y catwalk heddi, ond cychwyn mewn ffordd reit caredig yn feddal dros ben i mynd am y lliw llwyd. Am y lliw llwyd, wrth gwrs, yn mynd gyda tipyn o bopeth. Felly, beth wy'n wneud yw lliw llwyd golau ysgafn, cymysgu fe gyda lot o wyn, lot o liwiau golau hefyd. Fel bod chi'n dechrau torri mewn i'r tymor newydd, a hynny heb twmlo bod chi'n cael eich gwthio mewn just oherwydd y tywydd. Yn ôl yr arfer yn wythnosol, mae'r tywydd wy'n drechu eto, achos mae'n ffeimas. Odi, fi'n gwybod. Dim dal yn y fe nawr o sen. Ond, serch hynny, mae'r dillad sta Christine yn mynd fewn bwrpasol ar berthnosol, mae'n flin dy fi, ar gyfer tywydd fel heddi, neu pan mae di oeri. Gwych. Fan hyn, wrth gwrs, mae dyn ni'r gardigan, neu'r got, neu'r cardi coats fel maen nhw'n cael, neu'r cotau cardi. Fi'n gwneud Helen sôn am rhain wythnos diwetha. Mae hon di dal yn liged i oherwydd mae yn pontio'r bwlch rhwnt y tymorau yn y môr ffantastig, oherwydd llwyd caredig dros ben. Mae rhywbeth chwaethus iawn am y lliw llwyd hefyd. Y manylion gwyn sydd â chi ar hon wedyn, just yn ysgog i chi ddod i blowsen wen dan i. Dim hon yn gret, mae'n rhoi tip i chi mewn ffordd. Chi'n prynu hwn a chi'n gwybod bod blowsen Chris T neu rhywbeth bach gwyn o dan fe a mynd i weithio yn berffaith. Tra bod ni'n gweld y bag fan hyn wedyn, dwi ddim wedi ceisio matcho lliw llwyd y bag gyda hon. Gallech chi defnyddio bag gwyn sydd wedi bod â chi'n ystod yr haf, neu mynd am falle glas tywyll, neu llwyd tywyll. O'n i jyst yn credu oedd y bag llwyd yn cael ei werthu gan yr un label, a fi'n credu mae'r cyfan jyst yn gweithio'n garedig iawn da'i gilydd fan hyn. Wedyn symud lawr at Christine, lle beth wedi wneud, dwi'n mynd at y trwser cil, lot o'r trwseri syth a cil mas na'r hyn o bryd, ond os ych chi adre'n poen am hynny, peidiwch poen i'r gormod oherwydd yn slot nesa'r sioe bydd Sylvia'n gwisgo rhywbeth sy'n dangos i chi bod rhywbeth ar gyfer bob siap ar gael. A wedyn, wrth gwrs, defnyddio'r bwt gan bod rhain yn trwser crop, a bod ni'n symud trwyddo tymor y gaiaf, beth wedi wneud wedyn yw defnyddio bwt fan hyn wedyn, fy bwt bach. A beth mae hwnna'n neud yw estyn y gos yn neud i edrych llawer yn hirach wrth gwrs yn yr un lliw. Bydden ni ddim fan hyn falle wedi dod i esgyd llwyd neu rhywbeth gyda hon. Fi'n credu byddai'n torri lan gormod ar siap y corff. Ond hon yn gweithio jyst yn berffaith gan Jospo Conran yn Debenhams. Fresh iawn y Dewi. Diolch, Christine. Reit, beth sy'n nesa? Sylvia nesa fe? Nesa nawr, Sylvia. A wedi newid hwnna, fel chi'n gweld, wedi defnyddio lot o'r cardigans bach mae heddi. Am y reswm syml bod chi'n gwisgo cardigan y tynnu ddi bant pan i'ch chi'n mynd mas. Felly, di chi ddim yn ddibynnol ar y tywydd i chi gallu newid y wisg wedyn. Fi'n credu beth sy'n lyflu am y gardigan fach yma yw hyd y gardigan, gan ystyried bod Sylvia godalau o ran maint. Mae Sylvia yn rhyw 5 troedfedd 7 modfedd. Wedyn mae'r gardigan hir yma dy chi, sy'n atgoffa o'r hyn duster coats fel o'n i galw nhw. O'n i'n dwlu arnyn nhw. A fi'n siŵr bod ambell un dy ti yn y cwpwr ddillad. Mwy na gyd. A fan hyn beth sy'n hyfryd, wrth gwrs, yw'r manylion. Os ydych chi ar y boced, ni'n gweld ar hyn o bryd, maen nhw defnyddio'r felfet fan hyn. Mae'r felfet, mae boes yn symud i trwyddo at... Dolig. Nadolig! Os pan ni'n gweld felfet yn dod allan Os ydych chi'n blodan yma, ti'n gweld ni am fan hyn? Na, os dim blod yn Na, os ydych chi'n gweld mae'n batrwm rhywbeth efo ni'n siŵr iawn. O dim diod gyda ti fyna gyda'r pysgod. Os drwy'r Sylvia rown, fi wedi beth sy'n neis am hon, bod ni wedi gadael un llac, gallwch chi wedyn creu chydig fwy o siap yn y cefn os chi'n moyn, oherwydd mae'r drawstring dy chi fan hyn. Mae hwnna lle diolch Sylvia. Nôl at y trwseri, at yr flowsen a'r trwser, gan bod sglaen dyn ni yn y felfet, o'i wedyn wedi mynd am blowsen fach yn y satin, chi'n gweld patrwm pert yn hon, patrwm wedyn o'r ddau liw glas yn y trwser, felly i chi ddim yn edrych yn o fe meddwl, o, mae Hugh wedi bod yn ofalus yn matcho popeth heddi, ond mae rhywbeth bach yn bob pilyn sy'n tynnu'r cyfan at ei gilydd, sgidiau eitha fflat dyn ni fan hyn ar gyfer y tymor sydd yn neis iawn os maen nhw'n mynd i fod yn gyffyrddus ac yn ymarferol, wrth gwrs. Mae hwnna'n neis iawn hefyd, ond mae jyst y peth hefyd i dreifo yn diwedd cardigans. Yn bendant, yn gyffyrddus adeg am yr pnawn os chi'n mynd mas i siop a chi ddim yn gwisgo cot. Ac yn ola, wisgyn ni. Ac yn ola nawr, mae dyn ni Angelica nawr. Gan bod ni ar fi'n mynd i wythnos ffasiwn Llundain fori, yei! Na, dwi ddim yn excited o gwbl. Angelica nawr yn gwisgo gan River Island. River Island, wrth gwrs, yn un o'r labeli sydd yn noddi rhannau wythnos ffasiwn Llundain. Maen nhw wastad o flaen y gad, lle mae toriadau diddorol yn y cwestiwn. A fel gallwch chi weld gyda hon, mae da chi y defnydd pinstripe sydd yn draddodiadol yn cael ei ddefnyddio. Ie, un darn chi'n gweld. Hon yn cael ei ddefnyddio ar gyfer siwt, ac wedyn mae da chi'r darn o'r flowsen sydd wedi ychwanegu. Mae'r ysgwydd yn cael ei ddangos fel chi'n gweld fan hyn. Beth sy'n gret am hon wedyn, mae'n yw ddelwedd minimal iawn. Gallech chi fod yn gwisgo hon gyda trwser syml llwyd. Gallech chi fod yn gwisgo yn ystod y gaia gyda... Fi'n siŵr byddwn nhw'n dod ar sgyrtiau lleder di mas. Ond ar hyn o bryd,
Gan bod ni jyst yn araf bach yn symud trwy'r tymor, i ni dod i just jeans gwyn tin mlaen, ac wedyn wrth gwrs sgidiau cyffyrddus fel trainers ar gyfer oedran yma. A mae hwnna'n smart iawn hefyd, yn dyw e? Mae'r taip o beth i chi'n mynd i weld pobl yn gwisgo yn wythnos ffasiwn Llundain sy'n mynd i weld y sioe o ffasiwn. Wel, na ni.